Tahukah kamu air terjun paling terkenal di dunia ini mengalirkan lebih dari 2,8 juta liter air per detik? Itulah air terjun Niagara yang berada di perbatasan Amerika dan Kanada. Suara gemuruhnya bisa terdengar dari jauh dan kabut airnya menyelimuti udara sekitar. Saking derasnya, energi dari Niagara bahkan dimanfaatkan untuk pembangkit listrik. Namun meski begitu indah, arusnya sangat berbahaya. Banyak orang mencoba menaklukkannya, tapi hanya sedikit yang selamat.